Nous rêvons tous de peindre des paysages paradisiaques, magnifiques, époustouflants, avec facilité, sans difficulté, rapidement. Et c'est ce que je vous montre aujourd'hui sur ma chaîne. Bienvenue à tous sur ma chaîne Violette Inspiration. Si vous n'êtes pas déjà abonné, pensez à cliquer sur le petit bouton. Et je vous amène avec moi aujourd'hui pour un nouveau tuto peinture au pastel sec, très simple, prévu pour les débutants. Je vous montre comment peindre un paysage couché de soleil paradisiaque avec palmiers, tout ça super rapidement et facilement. Je vous montre la démo en temps réel. J'ai mis moins d'un quart d'heure, vous pouvez le voir sur la vidéo, pour réaliser le paysage en totalité. Je n'utilise que 10 couleurs que je vous ai bien montré au début et je vous amène de suite pour ce tuto. Nous commençons avec une feuille pastel card, petit format pour que ce soit plus rapide, et je commence très rapidement avec du jaune. Au centre, je le mets dans une forme qui est assez ronde où je marque le milieu pour la ligne d'horizon et je continue avec le orange par à plat et j'entoure le premier G jaune, je mets le orange au milieu. Je continue également avec mon autre couleur qui est un rose flashy et foncé et je continue à élargir mon cercle du coucher de soleil. Vous voyez, vous pouvez faire ça très facilement. Il vous suffit de prendre votre pastel à plat et de mettre de la couleur. Vous mettez le centre en jaune, vous continuez en orange, vous continuez également en rose très foncé. Je continue par estomper. J'estompe en commençant par la couleur la plus claire pour ne pas la salir. J'estompe toujours avec le doigt à titre personnel, je préfère. C'est pratique, c'est joli. On peut faire des baudrées gradées, on ne perd pas trop de matière. Mais si vous n'aimez pas avec les doigts, vous pouvez utiliser un petit coton, un petit pinceau, etc. Vous avez plusieurs possibilités qui s'offrent à vous. Je continue avec ma couleur bleue, le bleu du ciel. Je la mets tout simplement sur les bords pour encadrer le début de mes couleurs qui correspond au coucher de soleil. Je le mets également vers le bas. Le bas sera la mer, le haut sera le ciel. Je mets ce que je fais en haut, je le fais en bas en symétrie puisque le coucher de soleil se reflète sur la mer. Il suffit juste de continuer son dessin en rond et de marquer le centre pour la ligne d'horizon. Je continue à estomper. J'estompe dans le même sens. Là, j'essaie de faire se fondre le rose et le bleu. Il vous suffit juste d'estomper pour avoir un fondu. En fait, vous mélangez les deux ensemble et les deux couleurs, en étant mélangées avec le doigt lors de l'estompe, vont créer tout naturellement le dégradé. Il ne faut pas se demander comment faire un dégradé parfait. En fait, c'est très simple. Vous mettez vos deux couleurs. À un moment donné, elles se superposent un peu lorsque vous mettez votre couleur. Vous mettez un peu de la deuxième sur la première et après vous estompez et ça se mélange naturellement. J'ai continué avec des petits nuages en rose, rose clair. J'ai pris le pastel à plat et je mets des petites formes. J'appuie à certains endroits du nuage, notamment sur les bords fins et sur la masse du nuage qui est un peu moins fine, j'appuie moins. Et comme ça, mon nuage se fait de manière très simple. Je rajoute autant de nuages que je souhaite, je me fais plaisir. Il n'y a pas de règle en soi, vous mettez des nuages si vous souhaitez des nuages. Si vous n'avez pas envie de mettre de nuages, vous ne mettez pas de nuages. Les nuages ne sont pas obligatoires. Il existe évidemment des ciels sans nuages lorsqu'il est dégagé. Mais si vous aimez le nuage, vous pouvez en mettre. Avec une couleur orange-marron, je marque un peu certains endroits du nuage. C'est très aléatoire. Vous pouvez mettre de cette couleur où vous le souhaitez.
surtout sur les bords. Je n'appuie pas trop avec cette couleur pour ne pas recouvrir le rose dessous. Je prends mon jaune vif, le jaune du centre, le jaune qui correspond à la couleur très lumineuse de mon soleil et je vais l'utiliser pour donner un peu plus d'éclat dans mon nuage. J'utilise toujours la même manière. Je mets la couleur suivante, surtout sur les bords, pour ne pas tout recouvrir. Comme vous le voyez, quand je peins, je réfléchis aussi aux couleurs que je vais utiliser. J'ai décidé à ce moment-là de prendre la couleur rose. C'est la couleur la plus foncée du nuage. La couleur la plus foncée du nuage va vraiment servir à border le nuage, surtout dessous le nuage, qui sera la zone d'ombre du nuage. Et à certains endroits dans le nuage, lorsque je décide qu'il y a une forme arrondie qui ressortira mieux, je marque le bord de cet arrondi sur un bord uniquement. Mettre cette couleur foncée dessous le nuage va nous permettre de le décrocher un peu du ciel. Je vais, pour délimiter la ligne d'horizon, créer des petites montagnes au loin. Plus ou moins, il s'agit d'un trait sur la ligne d'horizon. Je ne le fais pas au milieu, je le fais uniquement sur les côtés et je le fais plus épais sur les bords. Ça me permet de créer très facilement la délimitation entre terre et ciel, mer et ciel, très facilement, sans trop de difficultés. Je n'ai pas besoin d'avoir quelque chose de trop régulier et de m'embêter à faire une ligne parfaitement droite, puisque les montagnes ne sont jamais droites. Pour finaliser mes petits nuages, j'ai pris ma couleur très claire, c'est un beige très clair, et là je vais mettre un peu de cette couleur très claire sur le haut de mes nuages. Je ne le mets pas en totalité pour suivre une ligne entière de mon nuage, je le mets à certains endroits uniquement. Je mets certains bords de mon nuage par le haut pour montrer un éclat de lumière. Je n'appuie pas trop lorsque je mets ces nouvelles couleurs. Je fais à ce moment-là le petit soleil loin. Je le fais, j'appuie un peu et après j'estompe pour qu'il se fonde naturellement dans le ciel. Je continue maintenant sur la mer. Il faut savoir qu'à ce moment-là, votre ciel est déjà terminé. J'utilise un turquoise foncé, légèrement vert, pour montrer une eau assez turquoise paradisiaque. Je continue toujours de la même manière, j'encadre mes premières couleurs et j'estompe par-dessus pour les faire fondre entre elles. Je commence à faire des petites rainures dans l'eau pour donner du mouvement. Ça me permet de fondre et de créer plus de transitions entre les différentes couleurs qui se succèdent, mais il faut savoir que ce n'est pas une étape obligatoire, vous n'êtes pas obligé de rajouter des rainures dans la peinture. Lorsque je fais les rainures, je les estompe bien pour qu'elles ne soient pas trop tranchées. J'utilise une autre couleur, il s'agit d'un bleu turquoise, cette fois-ci très clair. Je vais l'utiliser principalement sur le bord et sur d'autres rainures. Il s'agit des rayons de lumière, des vagues et de l'écume qui est beaucoup plus clair. Cela permet de donner l'impression qu'il y a des vagues dans la mer.
Je les mets principalement sur le bord et après j'en mettrai de plus petites, un peu qui se chevaucheront sur le centre. Il faut savoir que vous n'avez pas besoin de faire quelque chose de symétrique. Les rainures ne sont jamais horizontales, elles ne sont pas régulières, donc mettez-les vraiment aléatoirement. C'est vraiment cet aspect très libre qui vous donnera un paysage réussi. J'ai rajouté le mon marron que j'avais utilisé dans les nuages pour créer le sable de vent. Je rajoute un peu de jaune. À ces moments-là, je ne vais quasiment pas estomper. Je mets les couleurs, je n'appuie surtout pas. Et c'est ce pastel mis aléatoirement, non uniformément, qui permet de montrer le sable avec les traces de pas, de vent, etc. J'ai mis également un peu de orangé. Maintenant, j'ai pris la couleur rose et je crée les bords de mes vagues. Je le mets à certains endroits uniquement. Lorsque j'ai fait une rainure avec mes premières couleurs, je n'ai pas besoin de mettre la couleur claire sur toute la rainure. Ce serait trop lourd. On n'aurait pas l'impression que ce soit une vague réaliste, puisque sur les vagues, on a de l'écume à certains endroits uniquement, mais pas sur toute la vague, puisqu'on a toujours les bords des vagues qui redescendent dans l'eau sans écume. C'est pour cela que je mets l'écume à certains endroits uniquement, mais que je ne fais pas un trait uniforme. J'ai continué avec la couleur beaucoup plus claire pour mettre certains écumes qui se verront plus. La couleur plus claire se voit le plus sur la peinture, donc c'est les vagues que vous souhaitez faire ressortir que vous travaillez et précisez avec le pastel le plus clair. Je rajoute également un peu de foncé en bas de l'écume pour montrer la transition avec le sable. Maintenant, nous passons au palmier. Je prends la couleur très foncée, c'est un marron, et je crée mon palmier. Je fais le palmier avec des petits traits en diagonale de chaque côté pour le tronc. Et ensuite, je crée les feuilles de palmier. Vous allez voir, il vous suffit juste pour créer le palmier, c'est très simple, ne vous inquiétez pas, vous allez y arriver parfaitement. Vous mettez la forme de la feuille qui redescend, un petit arc de cercle, et après vous mettez les retombées de la feuille, après avoir fait la tige, qui sont aussi des sortes de petits arcles de cercle, tout petits, dans les sens perpendiculaires. Vous rajoutez autant de feuilles de palmier que vous le souhaitez. Vous en mettez en haut, sur les côtés, par le bas, pour qu'il soit touffu en intégralité. Je mets un tout petit peu de foncé en bas pour montrer des traces dans le sable. J'utilise de nouveau mon marron pour mettre un peu de couleur dans mon palmier. J'utilise toujours le même sens, je le fais très léger sans appuyer, la diagonale de mon tronc, et je ferai pareil, je ferai quelques rayons pour les feuilles de palmier avec le vert turquoise pour rappeler la mer et aussi le vert des feuilles. J'utilise toujours le même sens déjà utilisé pour créer la base de mes feuilles pour ajouter ces autres couleurs. À ce moment-là, je décide de mettre un peu de rose dans le tronc du palmier. C'est vraiment pour de la fantaisie et pour me faire plaisir. Avec la couleur très foncée que j'ai utilisée pour le palmier, je mets quelques traces dans l'eau et sur les montagnes au fond pour uniformiser et donner quelque chose d'uniforme dans l'ensemble. Mais j'estompe toujours pour que ce ne soit pas trop tranché. La peinture est maintenant terminée, une peinture super facile pour débutants, pour se faire plaisir. Vous pouvez vous entraîner à la refaire chez vous. Et si vous avez aimé, n'hésitez pas à liker, vous abonner et on se retrouve bientôt. À plus!